Classe economica, mincio! Fingerfood Eh sì Molti video che ti piacciono tanto E poi, beh, dipendi Sul tuo fan A pipe and a button nose and two eyes made out of coal Frosty the snowman is a fairy tale they say He was made of snow but the children know how he came to life all day There must have been some magic in that old silk hat they found For when they placed it on his head he began to dance around Oh, Frosty the snowman was alive as he could be And the children say he could laugh and play just the same as you and me Thump, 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 thump Look at the frosty go Thump, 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 thump Over the hills and snow Facciamo un video illustrativo di quello che dovrebbe avere la macchina su quello di lui Non vedo un cat Per lui anche un impatto sulle molecole dell'aria Per un po' pericoloso Per un po' pericoloso Per lui ci mette vicino Per un po' pericoloso E noi facciamo un po' pericoloso Per accedere E noi facciamo un po' pericoloso Guarda che è tutta la salsa E lì ci metterò con la cuore con l'aria Tu hai anche un po' pericoloso E' un po' pericoloso E' un po' pericoloso Grazie per la visione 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 Grazie a tutti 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 Grazie a tutti